Zdravo svima, dobrodošli u Almirin kutak. Kako sam i rekla, pokazat ću vam kako ja čistim rernu, onako kako je to moja nena čistila davno, prije 30-40 godina. Vidite, pustila sam je da se baš zaprlja. Za mene je ovo baš zaprljano. Vidite tu sa strane i sve se ovo dešava, evo i tamo pozadi. Uglavnom kad se peče piletina, tada najviše frca, ali sada ćemo mi to sve da sredimo. No, prvo moramo izvaditi ove žice. Pravo da vam kažem, meni je ovo baš prljava rerna, nisam ja na to navikla. Rernu čistim uvijek poslije korištenja. Evo kao što vidite, ovdje sam našla opal pastu. Ako je se sjećate, ako ste je koristili, znači da je vaš rodni list malo požutio, kao i moj uostalom. Pasta je fantastična, kremasta, lako se razmaže. Vidite, nije tvrda uopšte. Evo vidite kakva je uvijek. Baš kao sapun, samo malo gušće. Da vidimo šta nam još treba, to moramo da sklonimo. Ovdje imam ključalu vodu. Nje ćemo da naspijemo malo u sredinu, pošto je skoro svaka rerna ovako u sredini malo onako udubljena. Ovdje imam žicu. Starinski, kaže vam, najbolji način za čišćenje rerne i ovih ovako tvrdokornih mrlja. Umočite žicu u pastu, imate vodu. I lagano nanesete prvo da raskiselite ove fleke. Isto to ćete naravno uraditi i sa ovim bočnim stranama. Znači prvo lagano nanesete, pomalo. A onda ćemo fino oribati i sve to traje minutu, dvije. I budete 100% sigurni da neće ostati muzge. Tako, malo smo nakiseli, ostavimo jednu minutu, dvije i onda idemo za čišćenje. Umočimo malo više paste i sada ribamo. Ne treba puno pritiskati, pa nije ovo roštilj. Sada ćemo koristiti ubrus. Zašto? Bolje da me ne pitate. Zato što sam prvi put kada sam čistila ovom opal pastom, toliko sam se obradovala što sam je uspjela naći, da sam sve prebrisala krpom koju sam jedva isprala od ove paste. Tako da prvo pokupimo ubrusom višak ove, kako se nazove, sapunice. Samo će nam trebati malo više, nećemo štediti, ali evo već vidite kako je sve fino čisto. Na ovaj ćete način taman provjeriti ima li još gdje kakva packa da je oribate, a usput ćete iskinuti ovu sapunicu, pa ćemo onda fino prebrisati čistom krpom. Mokrom naravno. Uzmemo sada čistu kuhinsku, to jest Trulex krpu kako je već vi zovete. I onda očistimo sve. Naravno još tu ima sapunice, vidite dosta je trag, bijeli se jer papir ubrus ne može sve ukloniti. I naravno moramo saprati ovaj ubrus, pastu da ne bi smrdilo kad se šta bude peklo, a već sada sam pripremila ručak, tako da odmah poslije ovoga palim rernu. Nakon što očistite i upalite rernu sljedeći put, pustite da odgori rerna, otprilike nekih 10 minuta na jakoj vatri, da izađe ovaj smrad od pasti i zavisi šta već koristite. Naročito ako uđe unutra gdje je ventilator, ako uđe unutra ta pasta, neka odgori da ne bi slučajno napuhalo. Ventilator će vam izbaciti na hranu, znači ono što ne bi trebalo. Tako da to će odgoriti taman i u to vrijeme će rerna biti dobro zagrijana za vaš ručak. A mi sada idemo očistiti rešetke. Idemo sada očistiti rešetke. Rešetku uvijek naslonite dole na spužicu ili na krpu da vam ne bi izgrebalo u sudoperu. Pa i da ne lupa previše. Idemo vratiti sve na svoje mjesto. Tako. Ovakvu rernu volim kada mi je sve čisto, kada mi se
sve cakli. Eto, nadam se da ćete i vi iskoristiti ovaj način. Vrlo jednostavno, za 15 minuta sam sve sredila i osušila. Eto, ukoliko nađete možda ovu opal pastu abrazivnu roze boje, molim vas javite mi naravno ako ste u Sarajevu, jer ona je još jača, s njom možemo super odlično očistiti i kupatilo. Evo, za sad imamo ovu, našli smo ovu što je jako dobro i eto. Nadam se da će vam se dopasti video jer je jako koristan. Gledamo se neki drugi put u Almirinom kutku. Ćao!